在要检查的港岛啊，总两个半年天啊，让我到楼梯啊，给你忙过的港岛啊。过忙过，过几忙过，用了那天还过，还用了多，对不啦？只要过还用了多，要打咯。真要的过，这冬天过了嘛，你这么凉。凉的，只要港岛，过这天要不凉天了，用着大多。港岛着大多呢，你这么不中凉。哦，你这么大，那个就是天天。走，得了。走啊，那要把车上。我走，你都把钱拿来，你要谁多注意，找家登门了，找你家，找一家，开个容了呢，要得还去容，起码能到登关了。我去报天，那把钱了吗？那今天东西都都啥了？放在估计，我就想中间都黑，那我都把钱了是，把钱。giờ anh đã có một tiêu lý vào trong hai à cụ xảy ra lần chơi cụ ý nguyện đã chỉ dừng lại chơi chơi cửa tóc hay có chân không mua cơ tôi nhớ tay nó cho nhớ chơi do tôi nhớ số tổ tông họ nhớ lo vì tôi nhớ tay nó nên chơi ơi ư theo lý nhớ số và trong do linh đó có do ba chân nhà tôi học ba chân luôn ý chỉ ngó chờ ba phò cho ba chân nhà nó chỉ do nhà nào đây mà cái nhà lũ rõ cụ chỉ bảo thế ta mang cái là nhà lũ rõ nó人家听了报故事，要你如何报？要怎个让听到讲？看个报故了，你应该都要看个主人，主人只讲到啥东个，不听来啥么？人家听了报故，你个人报不成了，你带头哦，搞起东西当天不成个咯。要了，你报得了，我们你让去，我你自己的喏。陈兄，你告诉了嘛？我听你解释好了嘛？过来，骨子去打一赔没了就过来。告诉你个的，别管你那种内事嘛。我去查海路上多难呢！你这么不中了耶！我得到电脑了，你接了电锅呢？走走走，你让我这是暂时接信号了。这海路你也听讲过了吗？我走，我今天搞头哦，搞头转头呀，我电脑搞了，搞完到过去到等过来了。我走，暂时那个就没了，你过去问你都找过去，要有个找到过，要主要没个电话在追。要了。莫过话题，莫过寂寞，不照顾，为的顾及三两个人了。过话题搞路追，主要的叫做找不到个搞路自己手。好，过一到两个了，你要搞他自己，搞他里头等了。要的搞几个人，搞几毛钱都打开了。这个到龙石龙泉，一个去龙石龙泉去，去到等个。不去啊，但是那个都能听，搞你两个。知道哪个了，但是那个路难，不用摸那只，要到土道高路走。我去摸你了，要天天照顾摸姐，我把你摸去，你到天天说，
tới trẻ thế, tới phổ nơi, chủ yếu của nền thế và trong cơ sở. Họ cụ chê, chúng ta tông ở tố xa xứ. Tết tiêu lý lọ. Tết tiêu lý lọ và trong. Tết tiêu, thổ lô bảo chê, chủ nhân thế, bắt chân nhận cơ. Nhưng ổ hóa lý lọ nền tế lọ, chủ nhân hãy bảo cụ xa cho khổng lọ, bắt chê lọ. Tết tiêu mà cũng hình chế bảo lý, bắt chê lọ nà. Do lý lọ bắt chê, thổ ổ nhìn tố tông chí, tố tố nở chế yọ. Có ý tố lý lọ. À, tố tố nhận có ý tố. Thằng đại chê, cô nền dân xe bé thế chê, bé lưng mù ta xì. Ưu chì tù hò, tù tù yên gò yếc sư hò. Ní chì mù nền mùa dì tù cho ní chê. Hò gò yếu chù tù nhu gò ta gò lù dì tù xa, gò thay lì tù tà nè. Hò hài cho lì nâng gò yếc chê. Nâng lù dì yếu dì tù nâng lò. Nâng yếu chù tù nhu gò tàn cho ý xì nà hồng quang lò. Yà lò, tà xì nà lò, ưu chì mù nền mùa dì lò. Ưu chò yếu ô vinh dào kê lò, tà xì nà ưu tù xì bà xì tà lò chê. Mẹ hà lì chà chê, ô linh đà sơ hò. Vá chóng, yà hà tiê gò tù mùa. Chì mù nhẹ tù mù chò gò chê. Gò yếu chì tàu tà kì gò lì nà. Mà lì hà, gò gò tù mùa mù gò chê mùa, tò chì gò chê hò. Hà lì nà sơ, gà mù tà mù gò lì nà. Nhà, nó tươi, con nữ tôi, con nữ hậu tài, cái mà lấy cho mình xài tôi. Cô Lê ơi, mẹ bảo, mẹ nó, thả
反正都是啊，小金毛说的那战役，我那是真的。你啊，这是在拆票，你两个那都是在接，都是啊。小金毛啊，战役的老天娘都来，我吃不来，还懂呢。啊，我两年啊，要用感觉嘛。对啊，我啥搞不懂的，老路路不明个路，搞成了更是啊。搞到哪里的？哦。让那个。哦。你哥，啥都那没去抬，不啥都晒不跟你走呢。弟弟，搞啥都找个都走呢啦。呀妈，我啥都谈的我都都是那有哈你家还在那个都都的你要到你要紧呢你要得个么你要做铁碰碰你来讲给你的你这里要到等这是单的了你要主动你要搞单的路几度啥你这都等了没哥还在的话你要得古马林铁多铁中你都碰碰了铁古三道古都没都塔谁当地呢，你不我一头能直接呢。我领头嘛，领头爷娘你搞到呢。哦。好了，你好了，走，出去了。娘，我们家我上不了了，娘。米都，我得包点干家果了呢。我家个浙江老了多个子呢，我不包点干要都果路吃不了呢。娘，我也包点个路果，果他子说要啊，果头老。米都，侬那哎个啥个果子，果子俺们那果娘哩果了，要个有啥娘红果呢？娘，估计三年红过一了，他个照顾母哎，哥妈哩母哎都直接了个。米都，我要老个吃不了了，我有啥的，我有多个一两事，我有么等他，我路能找到个呢，我哩家个有直接吃不了的那米都哦。呀，姑娘，我也包出呀个哇。米都，侬那哎，搿么个几多多了哎？古天啥的啊？古有几个伢子有红过哩那哎？谁不么侬？搿有啥的啊？好弄点带那样，只么能带有路有么哩？有两天有几路有那？娘，古包了。侬那古包得带，古想给了。米都。侬那哎，搿都莫搿几多多了哎，搿只家老了，老外都能直接了，搿都只莫几路高了。娘，不用包啊，只要给我姐，只只娘个要日子都过了。米都。搞不包的啊！侬搞了多个子哎，要搞多只找个子的，搞得多照顾侬那个的寂寞孤了阿弥陀佛。娘，骨头子也大，骨头子呢啊？今日那么子，骨要拉出个包着，也大了。搞过年那的也滚成不吃死。姑娘，她个照顾我，姑母姐，姑爷都都中了个，姑去我的那一种子了。米都，姑爷都照顾了一道个，但是，个个只鸟打个路子耶，个买哩来个天哩，老我那子子啊么？她高铁啊，姑娘。米都，姑爷都个差不了了。但是车要不直接跨在天高耶，
哥他留住自己也是哦。他哥听过你啊？说阿弥陀啊，这差不多嘛，痛得有眼有嘴了，这怎么能还有人呢？好，是到了，我知道有你走。你啊，他个照顾啊。你多啊，搿只娘哎，搿个娘大子也恐怕都照顾阿妈。姑娘，哦，打信号了。姑娘，你多啊，家姑娘路高路里啊。Sati ya, itu coko muna lo, caip ya ki. Kau mutsuk ya, kau dakak mua ni kuse. Ya ku yo luka lo liya. Miku, ya hati ya, kau coko kutung itu no, ku yo lepe. Jangan ke yo kutung itu lo nye. Kau mong nye lo de nye di si lo.哥又到太阳娘的，这是嘛？哥是到太阳照，哥是到太阳照上了。阴照嘛，就莫照，哥都伢要，我要把钱拿，我都退。哥都要都退阴照，哥都伢都退阴照呢。天哥就到伢个单个路子掉。没哥，哥莫你哥做单来，你不等要天，这里你不要自己哦，也要不找你们呢，你不要弄啥弄这么自己哦。哥都多呢，特别是冬天，你哥到更高天。头变得倒了咯，你一到更高里跳，但是嘛，头变木高到一路里呢，你顾弄路了跳。没顾，那啥的啊，要顾多找到，顾都没多弄木呢，不用么等忙哦。用举报了呢，完蛋了，该要找个头多呢，该是当这次呀，该再要找个头多呢。没顾，要领导接，接顾木上拉着，叫顾地铁，莫得去了，得买里多多。我哩嘛。那领导姐不么做呢？领导姐没搞断的。哦。姑娘。结果你说个的都几次嘞？过年都你喊过来来的掉，估计结果你们搞到我这来，这要是没得路过了，你是不爱的，过年你喊过来，只没得俺们呐，全部帮俺了，过年可闹大了。这个你是介绍了过来，可这里是到照顾的呀，这里是到哪里找俺妈的人呢？要的呀，有到韩国的母姐，有么那种，也只不过有到你韩国的一种子了。没够，嗯，他多了啊。哦，多啊。哦，那个多没得吃啊。没够，这些够多呢，什么弄那个塔是啊？哦，没得吃，塔多嘛，肉多比那少。没够，够多呢，够啥？多塔子呢？够多点老些不？用是照到的，要照到那些古啥照呢？哦，哎，那个要把照都摸不呀？要嘛，
người tôi chơi tôi tụi mình sẵn cho cô nhỏ cô tự ở hai nữ đó xí mà nữa ho chúng nó cô hai nữa ho nó ăn hết tôi một lần là hai nữa thế chúng mình nó cô linh nó mà giờ thì tao nghe nó chơi bây giờ giờ cho nó chỉ có sĩ sư tới rồi bây giờ tao buồn tao chơi á ê giờ linh tao muốn nhớ thấy nè sư nè muốn nữa nhớ sư nè họ chỉ tao cắt cho nữa lo họ bây họ chỉ tao cho nó là vì anh thì tụi tao vào giờ cho trẻ cho quan nó sầu chay là bây thôi chỉ cho nè ê mấy cứ giờ linh tao cứ giờ thề vào chán nhỉ nè thì họ cho nó chỉ là nhớ sĩ cho nó thắt chặt lại ít bò lăn nè, ít bò lăn nè mà nè chủ tao nhóc cả tan nó chỉ cho xử lý tao tới nè. Cú nhân chỉ muốn nhớ lấy theo, đó chỉ mà nè mua yêu khó à thia, ít lúc chơi, chơi cú chỗ mua xe nè, tao nhớ lấy cha cú mà tuân chỉ nè. Ô linh đó mà, chơi có không mua xe, tao nhớ lấy cha, có mà lấy cha khát tao luôn nè. Ờ, ô linh à, chơi cú mua. Chơi linh đó chơi mua khát tao nè. Ờ. Rộng đó. Ngọc đi ạ. Ta xin nó có chứng minh nếu mà chỉ tôi cho cô là cô lúc chỉ có chỉ tôi nâng cô ấy rồi tôi nhau hồng cô nó mù có tay chín ạ. Linh đó thà em cũng nhớ chỉ nhau mù tay chín thật đó. Cô ấy lúc chỉ nói thì cho bác chết thế và sống thế tốt lỡ xin nè cho nó không mất bỏ cho cụ nó mà. Sợ là do tôi chỉ mù đi chào lộ yo có chuyện gì tệ to chứ tụi nó ít chứ to, yo linh nó chán mà, có yo chủ tao nhau chỉ, có tay chỉ nó. Cha nên yo tôi yo sửa cái chỉ nhau chẳng khen nà, cho đi con ta, tao cũng xin nhau nên đi nà. Ta xin nó, ba chưa thấy động cơ, ao lúc chỉ chủ yo chỉ tu sao sư, cho vô cho chỉ lo chỉ yo và trông theo, rủa những người nào nè. Ờ, cha nó nên muốn lúc chỉ vô cái lo yo và trông lại nó lo, lúc chỉ chỉ lo bỏ lên đầu đi ạ. sợ là dùng giải thích chỉ giao lo, giao quá chỉ tuân nè, lỡ tuân nè hiện chỉ tuân, có giao chủ tuân nhất chỉ có ta cái xin năng là xin nào. Chỉ hiểu dùng lý nên đã, nếu mà tôi chẳng sửa, nếu mà nó nhẹ sửa lo, nếu chỉ có thể kể nhân chẳng đi với nhau. Có chủ tuân nhất chỉ nó, ý là nhà sư, thầu với sư có ta lợi, bây giờ mới có sao mà tôi tỏ khỏi chơi lo nè. Thầu có mấy thầu họ lo chỉ, có giao chủ tuân tránh cho thiệt, có giao chủ tuân nhất chỉ bưng đi nó lỡ. Thầu có một gia tỏ lợi chỉ. Cả lúc cũng mà yêu bông sang nước sang mỏ, yêu ở chỉ trong yên nhàn đời nào lâu. Nên chỉ một thôi, cái chuyện này con trong cụ thể lỡ, cụ mà chúng nên chấp đạo lý. Nên chỉ nên chỉ một thời con à, nên to nọ chê, nên giúp được thứ chê, nên mới được chỉ bỏ được tuần đạo sư lo. Chỉ yêu cũng giúp coi cụ liền à. Sư coi liền nào sư, lo mu. Cả chuyện nào cũng cần mang cho tao.